Hais nyob zoo kuv cov me phooj ywg txhua leej txhua tus na yom, hnub no kuv yog Thaiv Thoj, kuv yuav zoo siab tshaj plaws hnub no kuv rov qab los ntsib peb cov nam tsev txhua leej txhua tus dua na yom. Kuv yuav lus qha rau ntawm kuv tus kheej thaum uas kuv tseem muaj mob txais tub, kuv tsis tau los xwb tus tshuaj kho mob txais tub pem nab ntawm no, kuv tus kheej nws ho zoo li cas thaum kuv muaj lus khu tus khuj tshuaj kho zoo mob txais tub ntawm no, kuv txiv kuv tus mob zoo lawm kuv ho zoo li cas na yom. Thaum ub kuv tseem muaj mob nyob rau kuv lub ntxog ces kuv tsis tau los xwb tus tshuaj khuj ntsuab pem nab ntawm no. Kuv yog tus tib neeg muaj mob khub rau yus lub ntxog ces lawm, ua rau kuv tus tib neeg yug hab daj ntseg thiab tus tib neeg tsis tau qhov qhov zug na yom. Yus mus tim tshav kub los tshav kub kub rau yus qhov qhov zug thiab mob taub hau tshaj plaws li. Thiab ib qho ntxiv los ua yam li kws yus muaj khaub ncaws dlawb li ko tes ntub quas ntsuav rau yus muaj qhov kws tas ntxej thiab. Tab sis txij li thaum kws kuv lus xwb tus tshuaj khuj tshuaj kho mob txais tub no, ces ho pab ntau kuv tus kheej zoo ces kuv ho noj tag mov tuaj thiab kuv tus tib neeg ho txog me ntsis lawm na. Ces nej xeb kuv cov duab ntawm no nej yeej paub hais tias tus zoo.